Beshi! Sabihan mo sa tibilin. Back up ka doon. Yan, back up ka. Oh, si Banji. Go! Sige, ay, pucha. Oh, yan, ayan, oh, yan, go Irene. Si Marisa, Irene. Oh, ito sa Ate Ada eh. Oh, galing oh. Ito pa isa oh. Oh, Ate Pe oh. Oh, yan, sige. Oh. Oh. Si Laura pa. Oh, te. Oh. Oh, ito pa. Golden, senior. Oh, galing oh. Galing kumadjot oh. Oh, galing oh. Oh, yung mga back up. Oh, galing ni Beshi oh. Pa-back up na lang yan. Sa Tibilin oh. Oh, sa Tibilin oh. Sige. Oh, dali. Kaya mo yan. Pagod ka ang beshi ko.